Элбэх оголох же кергенге боско сир участогын бири туунан сүүс оту таксыс нөмерде федерален соконолукка кирбит оробуна өз сылын туолла. Бу соконголугуран усалдан улуун берт уухун нехилегер элбэх эдергал же туттар. Бер туһун нәһилеге элбэ оҕулаахыалларга босхо сир участогын биэрэ сылтан иллэрэ сыл молодежный кварталар ибыттара. Манна барыта бэйэн 9 участок турар меститигер ИЖС программатын онна тыахайыстыбатын субсидиятыгар капсан, 2 сыллаагата 3 уэл, былырын 4 уэл, быйыл эмиэ 4 эдер ел же туттан сорохторо хайы үйө киирен олороллор. Былырын 12 тыгынча сыллааққа биһиги субсидия капсыыппыт, биһи эдеричаттар программаларынан ден ылбыппыт, ИЖС нүңү миллион 10 көрүлүбүтэ биһига үс оголоокпут. Дебитин сылынан курдук карета туттан киддибит, благоустройствода эм барта өлелии турар. Уже тон благоустроенный дияга үйреннибит. Эдер учуталар Розалия Василий Ябловскайдар 2-12 сыллаактан манна кэлэн олохсуян же уоттеринен быйыл кыһын киирер санаалаактар. Бу документ ситихэммит Министерство сельского хозяйства через тысыра сайдыдаден эдераларган аллах субсидиянан туханныбыт. Икке олохтарга аналлах оссүс тыгынчалах субсидиян туханан же туттан эребит. Тутуу министерствота былырын 3 миллионы көрөн нәһилек бэйэтин бюджетыттан 200 тыгынча эбии уган балтара километрдах уаттардан киин уатситимин иһинен трансформатор турурдулар. Маны таһанан саңа кварталга тыгынча бэйэ нагас метре уһуннаах суол оҥоһуллары булааннанар. 1 миллионга сол оңғылдыға 1 миллиондан олуса бүппәті болу. Тыгынча 500, тыгынча 5 нағас метр оңына нұттан қасыл айеті обустройство программатыр үліхәммет қапсар бұл боллардан әрәлі ақпет. Нәһиле кытыктыр убастыр кихите бөһүлеге төрүттәчи Петр Николаевич Данилов төрәбитә 100 сылын көрсө 2016 сылга дери суал отопление благоустройство үлелерин түмүктән эдер жан кварталларыгар саңаттан саңа кере көстүләк жерлер денде яктыра. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Усалдан.